นาตนาดอนนี่2534ปีกอสะตะกะฤทธิ์ท่องต้องอย่าคนเสงอากุนี่เนยองลาซันเสร็จเลยเนี่ยท่องเสร็จต้องกุนี่สอนละ22ปีสกายได้ดีตาจีสกายมิวมาตุวาระจองได้โพสนะเมษรีสวรรค์จองส่องจีด้วยไหน เซียนเจ็บบาปิโลอัตติเจ้าใดก็อุดเดอีเจ้าใดก็มาดอดินจีติ้งไทอ๋อสัญญาวัยยีมีดาสุรีโพสนะเมษรีสวรรค์เจ้าส่องนี้บีเมียวอมเย็นจีเทมะเจ้าลุปูโสเวอองเวมิงลาภิภิเซียนเจ็บบาปิโลอัตติธรรมตะเป็นอคันนาเว พอจะอดอเดชะกะตุอนิจจุตยาเดตนาโดทีนี้เนี่ยตะบะตะเวนขันธ์5ကိုရွှေဖုံးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားဤမဟာကရုဏာကုံကိုအာယုံပြုကာတိจุဖွဲ့ဆိုအပ်တော်ဝန္ဒနာပနာမအာတိတကာထာကိုရွတ်စုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင် โยกัปปะโกติหิปิยัปปะเมยังกาลังกรณโตอดิทุกขะราณิเขรังกะโดโลกาหิตายานาโทนะโมมากรุณีกัตตะตัตตายอนาโทวินิยะอะญาสวาตัตตวาอิฉันนาสีปาโลลาตองตะกงบองคะทะภิ นาถมีญาจินศีลอญัพพยาติกัปปโกติหิปิกะเรกะบาอะเยด้วยตินชาโลภิณโนแลอัปเปมียังยิด้วยไตตาพอพยาจิงหามะสวนไหนมาโตกาลังลีอะตินฉิงใต้นี่กะบาชีจาโตกาลัปปะโล โลกาหิตายะตัตตาโลกาอิอโจสีวะอโลกาอดิทุกขะราณิยุสสะอัตถะฉิเลอิงกามิตรจีมาตมิตาเนตถาสนิสุญญีหุจติธะเวงาด้วยอสุอลนเคยโนมุโรโกกรณโตพยาภิยันยิตันโจกุอัฏฐุฏโตมุยาติภิภิ ခေရန်လက်ချင်းမြေလုံးအသက်ဆုံးလည်းနှလုံးစိတ်ဝံကိုရောဤပင်မင်းသို့ကတောဘဝတဏ္ဍချိန်ဖျားစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်မည်မဟာကရုဏီကတ္တတ္တဝါမြတ်ရေဝေသာကေသူတနာချစ်ခင်မဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသနာထသဝိနယမြားစွာတတ္တဝါဤ ฉันลาสีบาลุลาจองดะกงบองคาทะภิญนาถมีญาโทสินดอญัพพยาอานโมอยู่ติปองเปาะมังโกลยอฤกรอยู่จุสิขอจินติอัตถเววตุสินสิมะตุยผิดบาสีตะดี တဇက်ကတုတ်အနှစ်ချုပ်မြမနိုင်ငံမှာရန်ငယ်ရှင်ငယ်ចောင်းသားငယ်တွေကျက်မှတ်ကြရတဲ့ပရိယကြီးဆက်တုတ်ဆိုတာအဲ့ဒီပရိယကြီးဆက်တုတ်ထဲမှာအပါဝင်ဖြစ်တဲ့တဇက်ကတုတ်ရဲ့အကြောင်းဒီကနေ့ညနာယူမှတ်သားပြီးတော့ တဇက်ကတုတ်ရဲ့လူရင်းအနှစ်ချုပ်ပိုင်းတာကျင့်သုံးကြဖို့တဇက်ကဆိုတာအလံထိပ်ဖြားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့တဇဆိုတာအလံတကွန်ကိုခေါ်တယ်အက်ကဆိုတာထိပ်ဖြားအောင်းလံထိပ်ဖြားဆိုတာကို တဇက်ကလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပြည်ကြီးစက်တုတ်ထဲမှာတော့စ
xin đưa vô mà lấy đi cho ông mà mắt này nè bố cụ đi rồi lòng khẽ khẽ đạp xin lụ xin nghe đi để giác tâu lụ để giác tâu cụ chế giả vĩ xô lụ xin sâu thuế bì rộ yếu thuế cũng đạt lụ để giác tâu chế giả khẽ đi rồi cho xin phép để giác sâu bì rộ kéo giả lụ thế nên là tôi giáo lưu xin nó cháu ngài thoát đi ra đây bà vừa lưu rộng xô rộng xin đưa yếu mà lê đi là đẹp khá chá rộng mắm mắt này đẹp khá lê này đẹp vệ lê đẹp lưu lê này bí rộng xe gù mất toán này nhạc hóa phê thá phê hóa miệng xin phép thế giới sổ bí rộ xin gặp yếu lạc thì thế giới gặp tốt chân mạp hồ khách đế lụ thì lụ sổ giác tốt rồi lê xin lưu yếu mà lý rì gù mà lạy mẹ sổ yên nọ bế chí sẽ tốt thế mà lùi dốn tốt lụ yếu mẹ sổ yên thì thế giới gặp tốt gặp lùi đi bố khách hạ gặp xe răng nát tốt tù bà rô giá rộ khát hà rì sổ rộ ở xem mà mắm mì thì đâu phải nhau, từ giờ các đâu cả rồi, phong gian sinh sinh lý lý là ra cô, từ cháu chơi lại thà này được vậy này, lấy ngã cháu nhà toàn này này đi tham gia gì, ở ra cô mắm mắm này nó, lấy này đi cho cháu, sinh ngày đi cho nó, khai khai đi nó, sinh phép từ giờ số bị nó cho là cái gì thế cái đó mà bây giờ chết mẹ suy nghĩ lon lôi ra tàu lụp gió mà ba, thế rồi đứa trẻ cái tàu xơ ra, ông lan đồ thấy cha, ai đi sang lâu ngồi u bi đó, tất cả tan yếu mà, giờ so với nhà cả họ cha cái đấy tàu đang được khử về, bây giờ sẽ tàu mà ba ra phiền đó cho. Bí à anh ấy đi ngủ cao với sáu sáu đèn đi làm mà thế giới cả tôi vậy xoắn ta đi xoắn à lưu vô hà đam mà chi mà để lưu vô đã cho một lúc thế giới cả tôi có yết chín phát chín à thế giới cả tôi vậy chú chi su đi ngủ xe bay ngã thế cái đam mà phun thà ra đi ngủ gì nhóm bì đó khá thả xí thả ra lý đi á lâu đưa xa gạt tốt xa vũ rẻ bố gồ rẻ tí lệ mẹ ế đi gà lê xa bí rõ đưa xa gạt tốt yếp á xoan tư khô vô tí chá yá lọ gà mà á xoan tư khô sù rà rì á măn đàn lúc sù rà rì lê á xoan tư khô sù bí rõ lù rì gà yông chí chá rì lẽ phơi rồi thằng lâu nó xua ra lẽ xua nó cố xin rồi dùng chi trả tôi đó ai ra đi để phô bi rồi xua nó cố thét hà rồi nhớ cho bây giờ vậy pri ti ya rồi về phía đi pri ta lo xua ra bây giờ anh đi đi cả cả quay sang sau đây chân sinh đấy thì ta nào rồi để ya phía pri ta xua đấy đi đến nào rồi thì cũng nhớ sao bây giờ khó để khám, phá cái u tì bị khó để lấy được xuống, mệt đau thì ya, tức sa sa ga, phải ya cũng thì ya cũng tăng ga cũng xơ ra, thà đi cái u tì bị đó khó trả lại chết, lúc đó mà anh em nên chung đuôi là để khám, mệt đau quá bị đó anh em cả xong lấy được ya đấy. Thế sao giờ gà gù sô bí rõ lê vê, anh ấy gà xong lê lưu yà đê. Phê yà gồm, tê yà gồm, tăng gà gồm lô sô rê. Sẽ rà nà tông mà gồm gù, ai yông chú bí rõ lê vê, anh ấy gà xong lê lưu yà đê, gà gùi lưu yà đê lưu. Sẽ rà nà tông sô lô xin, tê sá sô rê, vô tà tông gà tê sá sô rê. Mê tà tông gà rô, mê tà gù u tì bí rõ bí rõ rê. Khanda tốt đồ, mê đào ưu tì bí rõ thà rê.
A good zaga tốt so ra jaro. Piagon, deagon, dangagon, udi bido. Pia, ani, majaya, kawe, sonsho de, nisenegu. Yes, of yaga, hot harapship. Logama Niare, ani, solution, chishon lo yadole. Maniare, ani, jonga, vi, solution, no. Ani, kawe, vô, do, ala, de bom. Mangan nè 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 anh ấy đi gu cao quay bộ đội nhà soạn nhà ha rồi đi ăn rồi đi gu khoe cha làm mua về làm chết. Ở đó thật sự các tổ cả bây giờ anh ấy đi gu cao quay bên này nó lấy sura gu. Thế ra sẽ phun thà để đại nhà ma bây giờ để mà xét xử gì đi cả. Ở đây là gu đi ăn lẩu sốt bì đó. À phải cái gì à? Kata si gong vi lo. Tasa ka tau asa pho bya thara si. Yatta nautare ni nabi andale ke bi pani no. Padita madikisanti bhumiya viya tapetar. Tisa ka launa ye dhebe gu. Lala gu gu shin shin lele ma ma soy. Họ đi đến rất lâu rồi, từ đi ra dùng lý này thì mẹ, có người mà đau mà về, thâu đi ra sửa ra giá này mà đấy, có người sửa ra thâu đi ra mà xí mầm xí ra đấy, có người mà đau mà về, đi ra giá này này, nhớ gì vào mà giá đi ra giá được luôn về, có người về mà lấy về giá đi ra của giá này mà đấy luôn. Mà đó là sao? À miếng ngà lên chả là để ăn gì để chống là lối xin. Họ đi thật sự đâu cô. À mà nhà này thà này để vậy này. Thôi bố cô hả? Áo thì ông mà chả ủ đấy. Ăn gì cả người bị đáp chết toàn đấy luôn. Thế nó xô ra không? Ở đó lên nhà này cái gì toàn đấy bố cô đấy lên thật sự đâu cô. Nó lông tuyên bị rồi yết. Qua toàn đấy nào bố. Cáo nghe anh đi cái gì toàn đấy bố cô đi. Thế giới đâu có ai dùng biểu thái để giúp phát thái để bố. Đó là đi hồ chó mà thì gà hòa bí sở lệ xế đi đó gì tất sự xí. Ở đây xế đi đó gì có tăng xế yên lộp bí đó xế đi bó đẹp bí. Thông tình anh cắt đẹp bó. Ở đây lộ cắt đẹp chế cho lệ cho chá. Giá nó lê đó bá hả. Sẽ đi thấy cả này video, chế cho lấy cho này, áo xó chá là để chênh mà. Áo gà giá hà này gà răng bì ổ chá để. Vì lúc mà bà ta này nọ, thật sự đâu có, thật sự đâu có ai ôm biểu lại, thật sự đâu có ai ôm biểu lại lúc xô rộng. Ê đi cổ rộng gà, thật sự gà bà rây tàng mà vẹt khá trực. Thật sự gà bà rây tì chân ông cổ sáng xó bà dì lô lê xô lại yó. Sẽ đi đấy cả, ông cha chỉ nhớ cha ha, à lô lô thua là bị đó, thì cái rồi chỉ ra ông mà không bị làm sao đó đấy, tôi nói sao? Cao nguyên à, số cha là để bồ tát đạo mà về, phải áp vào cái này, ông lấy cha là để bồ tát đạo mà về, phải áp đấy cả, ông cha nhớ khu cả, đại đi cái thua là tu được, à cao nguyên biết đó là, số là nó giáo lục nhà cũng có nó, à lô tu được. Chỉ đâu nên lo nhà để nhà để khu à chỉ đâu ông bà lão khăn đi được chưa? Tu ha, xí đi vào lên cha bị rồi, đất sông sông như mà đốt nhau toàn này, bây giờ anh ấy đi kiến toàn này luôn, thưa biết rồi. Ở là cái gì về bị rồi, thì chúng ta có số, nhất là nếu từ này nên làm bị, nếu từ này làm số là, mà nhà ông bị. Thì đó sẽ là tổ lý của mấy gia dụng lý này sửa là chút thầm hậu tiêu. Chút phát tử ra sẽ là mà vũ đó sẽ là tổ lý của mấy gia dụng lý này về. Cáu nghiệm mà, nhiệm phim mà nê tử lưu cáu nghiệm mà, giá trị giá trị khung giá toán này mà đấy. Ấm nhìn tất đẹp bốc của đánh bốc của đánh. Đó sẽ là tổ lý của mấy gia mẹ sửa. Ấm nhìn anh đi linh cha vụ cho mấy sửa vụ bó.
đi lưu sâu lưu lạc bỏ nó. Anh ấy cũng cao với bí đề. Đã đến lá sở mà cao vô. Bác phục bác đô ạ. Sa la ma. Giác khát xó ra thị tâm bà hoa. Bà lưu cháu chết đệ. Bế anh ấy ở web chết xế. Ta khô đêm nhà ấy. Bế anh ấy ở web chết xế. Chịp bỏ là đệ. Bế anh ấy sửa đệ. Nào xe con nhé đi gà lê vè. Lúc đó này nè. Lúc đó rè bất cứ rì yè. Dì trẻ sù là. Mà xì là ông gồm nhà bia rè. Bên nè ủ rò mà lúc vũ sù là. Mà xì vũ rè. Lúc nhau đè bất cứ rì. Nhà dì xì kè rè. Thì lúc sù lù là bó. Ê ra sù lù xì. Thông chá nì đè bất cứ rì. Chèm bì à. Thế ra gà tàu nì đà yô. Thảo ngã miền miền lúc. Châu nào khá thá để bố gửi. Để giải gạt đầu của miền miền yếu. Nế xin yếu quá miền. Châu nào ngã miền lúc. Thá lúc này nào vậy lý. Mà miền lên mấy này lúc này. Ê ra chào mô lúc. Dấu yếu chi chi nế. Để giải gạt đầu của. Mà yà bì lúc. Chúc phát tửa dê mê. Thô mô. Để giải gạt đầu mà bà rết đây. Phía gồm, địa gồm, tăng gà gồm, ai yung viêu mê sư lưu sinh. Phía ăn đi ế đi gặp lúc nhau này nào đó, tình trả bảo kế. Nhớ cho phía hò rệ, bà rệ địa rồi đi ế, xoăn đi gô hà. Bế đánh trả trị ổng, bà nàng là lễ lưu sư yên. Giờ nà tâu mà bà rệ đáy, có đi tà đá tà hà tư tư, sạc kà hòa lê tư, thị vật đá, yá tà nàng bà rệ khẩn nàng đi sư. Nhớ sao bây giờ vậy? Bây giờ xoắn được gồm gồm. Lấy khẩn bí đó. Ở tí mà bíu đấy. Nát đi hả? Sẽ chào ra cái rít ở tí mà chí đấy. Nát đi. Nè bè á viên sẽ chào ra cái rít ở tí thị á. Bố ra bây giờ vậy? Bây giờ vậy? Bây giờ vậy? Được gồm hả? Bên nặng nì đề lúc đi lúc xô lô ra. Ở đó đi sẽ chào ra rồi mà gặp hù. Để chá sát chào là, sát chào là ananda lô sô lệ đáy. Đi sát chào là rì mga vô. Sát chào là kri tật lên đi. Bố ra yê tía rô rì hạ. Yê xoan tí gô hạ, kia nàng đi rạp chết đô. Bê ni yá bê đi tạ. Bê ni yá yau yọc, bê đi tạ yau yọc. Để sát tâu yê, chân sinh nè. Hò chá thá rê, đi tà nà rô rì hù, tà đi yá vi yô. Chú phát quá miá mê, tà rê mê sô lô sư. A khu biểu đề, a chú đề, lệ đề khán giả giả mà phiên thế. Đã cháu một lúc, đi khá ra nập bông nè, đã xa gà tộc, cô sát tiền bí đồ phân lệ thả. Đã bộ bà đồ vạ, xa la mà yếc hạ xó ra đi tâm hoa. Bà lưu tà khô xa đi đô chọc, chếp bò là đề, bí yàng, con yết đi mang làm nhà, bây giờ đi châu nào đi mang làm nhà cả đi bi đâu, lúc nào đấy bố gửi gì dress rồi, làm nhà gì xí đấy, ta cho một lúc, pray tan tam ban nam hi thì pray đi ào rồi yêu phật để sẽ cha bà số lúc, thì lúc số là bỏ nó, anh nói đi pray cả, để cha pray thì nên mà tu ra. Đã cháu bây giờ này mà đủ ra bà lê lê xuê. Cáu ngay mà vẹp chế bà xê. Mẹ chí vọng mà lô yá tì à yá nai bà lê lê xô ra. Đã cháu bây giờ này mà bà lê xa khá rắc khô lê bọ. Ở đó đi nè mà sân vẹp bí rộp yó mẹ xô lô xê. Lú đi hà. Xê rè yáu nè lê thao tì yá xa mẹ yá nai mô. Ở đó. Dì rế mà lê thao đi à yá bộ trệ. Thế giá gà bà rì gù. Chúc phát tà rè xe tên nè. Chị chóng khí tòa là rè bà gù rì. Mình gù phát tán nè bà gù rì. Bên lè khí gù phát tán tòa rè bà gù rì. Hò rì thế giá gà bà rì gù. Sinh nhìn sinh ra tòa mẹ xù rì. Sinh nít chế anh đi yê gà đi. Kà huê sao sao này mà phít. Lâm nhau này mà phít đi.
lý cháu ngã lý yên khí tòa rẻ bố gù rì hà lê tế sẽ gà tàu gù thú á yông chú bì rộ yô phát tà rè xe mê bó mẹ mê sô lô xì cao ngay mà gô rẻ tì yàm hì yà yà nài nè lô ngay rè nếp bóng ngá xe lao gà lô thiên nhà mà nè ngay mà ai yên nông ạ thà cô ta sẽ liêm nhân gì đi xí, xí ngạ, chẳng có nên mình đi biết xoay đi để thà cô ta liêm nhân, chẳng có ngắt là để liêm nhân được xem ha, giờ thì u lu cha, mình đi quên xem bộ là để khám, mà thế mà mình đi quên yếu bị lo, số bị lo liêm nhân ngủ nên trả lại để khám. Lên nhà ngã giá đi u lu chợ lăn nhau ngã béo nề ra, bay lo ngã đi mà tham bi đấy cả, nên trả lại cho phá phiền lên xóa. Sáng trong thanh niên này toa bi đó, tai bi lại. Giá đi u lu ngã lên số hoa nề đấy chứ, áo miếng quen ngã lên mới xí đấy chứ. Lên quen yếu bi lo số đấy, ở đi này lên ngô nên bi xem lại đấy chứ mà. Sẵn trọng đáng này là trọng đốt đất khu này tay lại đó. Để anh xí là đại lưu đi thấy số đại tàn như vậy trả lời là liên hạ ở đây mà tay bị được chết chạp đó. Ở đây bỏ mà mình lý ra cho dọc bá là thế nên ra đây mà phá lời là đấy. Tức là trả lăng lông phía áo gồm ai yếu bíu bí đó. Bí xây là rồi thế giới đâu mà lại về đi hào khó thà là bảo đảm được cái gì? Tu à lại bảo đảm được cái gì? Phải ăn công vụ, ai cũng biết biết được, lý sinh là để bảo vụ. Lấy nét trong đó tay lại để tay như thế số là cha biết được. Tu lấy tự đi mệt đó, tự đi ăn đồ chi lại để khai chân. Hóa chủ nhi được khu vực mà tu yếu như thế, lâu càng cao nó số đó. Chán nên lưu đi đó tế công này. Tư gà quá chỗ gì bộ mà yếu. Tất đi ra đây khá mà quá chỗ bộ mà tư tên này. Mà nà mà chênh quá chỗ bộ yếu. Ê ra. Lết truyệt. Mang càng nè cháu nhà đặc khu. True story bộ. Nhưng mà nè ngà mà đặc hiệp sếp chạy khá. Tư lê vẹt tất giác hạt tộc sổ này. Hô đà khổng. Ai yung biểu bí đó nê đệ chê phá. À khu lù lấy em nhận biết trả lại chị mà tôi hóa chồng đi hồi đó mi ra được khu mi ra lại để rút gió ở đây chị nói ngạ mà đây là tiền sao được phát phu để lưu để bán thì tiền cha bố má vào để cái chết chết hết rồi ê đó cho mồ lù thì thật sự cả tàu giá ta nấu từ đèn đi nắp bị thế giới cả tàu của mà nhà dùng lên này anh đã lấy khí bị pani nó bơm đi cha mà đi cái sản đi phù mi à huy à ta bơm ra à khác cái đấy mía chỉ bỏ mà lù có người mà lấy về thao đi nhà của gia này gia bà đấy họ đã đến lá lù rồi mà cao vu thế giới cả tàu vậy xoan nhọc và lùi nhọc phía xe thế khổ đêm nay thì cháu chết sẽ nằm phơi thì phía anh đi cả lúc đó thì bốc hơi à, chỉ cho bánh cháo luôn mà yao, luôn mềm yao bia đấy, thế cháu mu, thì thế sẽ cả bảy, thế nhà rồi cũng yêu phải cho bà số là, thì lúc số lô ra bỏ nó, ai đã biết cái thì đâu đang ngủ sát thà, xem là làm thế nhà cả yêu mấy đứa đang ngủ sát. Nhà sau nhà gì cả, tu cha để đàn biểu ba mẹ. Nhà sau nhà ha, ý căn tâm nhà mà có hòa đạo thì ông về thì xây đạo này, an nát tháp, bên ní căn tháp ở đâu này. Đặc khai đó mà nhà sau nhà thì khen cô rom nhà, đạo thì nhiều, nhà đó bên đất thì về yêu bi rồi lưu đàn đấy, nhà đó bên đất thì em chết để xây đồ ăn cháo nó gì mà. Trên tàu đi thay lẽ, ở đây trên tàu đi thay lên,
Tát ra khó bạc hòa bế khu Amman đế dị bế khó dị. Yán bế đại lệ mà bế sọ bế gạ. Yán đồ lệ hù khó rô mù bì. Hò rì trả sạc tạc tạc gù. Hò chá chín yên nô mù bế đạp chế bà lệ. Đà gạ. Sẽ ăn năn đà gạ. Nì thân sạc gạ nì nếp chó lạ. Ở đó đi trả sạc tạc gạ. Tao thì miêu sĩ đoàn cháu. Nào bên thế sau lộ thủ đoàn này, sĩ đạo ưu yên này gặp, nào bên thế cháu mà, trên tông này thay nhé. Họ đi thật xa gặp tổ cụ, nhá sọ phía, họ chả đọc một cái đó. Ở đây lưu hóa đấy khả mà. Lúc gì mà phía phía khai đấy, phía phía mà hô phu. Tao rên ta nắp gì mà phía phía khai đấy, phía phía trực khu, ưu tì bió chá vi, nhá sọ phía, họ chả. Bụt đáp bụt văn Vì khẩu yê đề hoa tu rạc tên ngà mô tâm mưu bạc dù lọc hò tì. Thì dân gà hà sát đề bì đọc đáp hiyá hò lạc. Bụt đáp bụt văn sù rạc Đề kê phí khe vũ đệ cháu nhà đề khu vũ bió rõ mẹ sổ lạc xin. Bụt đáp bụt văn Đáp nhá sọ phía gà Sát đề gà đề khu khó rõ mẹ sổ yên. Thì dân gà lâu ngủ mẹ răng tâu nè. Ngài ngã sẽ sát đề của phương sư đệ thay cái ra giá rồi. Ở đi đi bà ra nơi đi ăn lâu thì được sát đề bị biểu rồi. Nhớ sau giá trả rồi. Ở đây được một hô vũ Phụ Đáp Bộ Phạm. Phụ Đáp Bộ Phạm sợ. Sẽ gặp sư phụ đệ trong đất khu ngã biểu mẹ Phụ Đáp Bộ Phạm. Thế cái sư phụ đệ sư phụ đệ khu biểu mẹ. Bà lên lưu sư. Thì hoa tu ra tên ngã mô tâm ưu bạc phiêu lô hô tị. Thế hóa sổ đệ nát đệ nệ. Atura lô sổ đệ. Atura nát đệ. Tâm mưu bạc dư lô. Đẹp hẹn này đẹp hẹn. Này sức đại đệ bùa hà. Chị bỏ ghê đệ. Lúc gì mà là sức bùa sĩ là. Một nát đệ mà là sức bùa sĩ. Đạo rây là nát đệ sức bùa sĩ. Thế hóa đệ atura lô. Nhớ là sức khen lý dạ. Bà biết lưu sư đại trả thật lê nát đi à. Nát vua giáo y cha nhà mình níu. Bà biết lưu sư đại trả thật lê lưu sư. Sát lãng lý đồ chúc gió mẹ sư. Lúc gì gặp. Cứ tôi có mùi đi gồm. Á chú mạnh đệ. Ở đêm phê phê bì rõ. Mẹ sát lãng yòa gặp. Mà khát lưu lên. Lưu tông sẽ tông nhọc bảo vệ nệ. Cứ tôi gặp một lâu đẹp, bầu nhá là hà nhá, phép. Lúc gì mà ác đẹp thì yếu, cứ tôi gặp một điều lâu tỏa đẹp thì bố cổ đi hả. Cứ tôi yếu xoan á chào. Đạo rình là nắp gì của yếu tỏa chả đấy. Tì rẽ khả mà đạo rình là nắp gì tỏa phết. Ê đạo rình là nắp gì tỏa phết đẹp khả chả. Tư rô rẻ ở yên phiên nền nề rẻ nắp đẹp xì. Tư rô nè phá quá lê lưu xùm. Ấy phiên nền nề rẻ nát đề gạ. Tụi rô lọc thật khu xuyên quả mì xí chả vũ. Nào yếu là rẻ. Mà gà lưu lên mù biểu bì rô nào yếu là rẻ. Tạo rẻ nát đề gạ. Nát đề gạ. Bố bì rô thật khu xuyên quả rẻ. Chi mà thả rẻ. Nát đề đề yếu là vì lưu sổ đề khả mà. Nào gô xin nền nền nát đề gạ. Phá lâu chả lê lưu sổ. Lưu yê tố là rê, nạ u yê tố là rê, sụp bió chá rao. Bió rô tố rô, bió vé xa vô, tao phô xa vô. Thế bạc bà nạ lô sụ rê. Nạ ạp xô yếm mạ ká. Khu kê lưu khói nó bí yá rô ạ yết rô bó, nó. Nạ bí mạ lê bí yá tao lê lưu ạ yết tao lê lưu ạ xì. Lưu bí mạ lê bê kú tao lê chá rê ạ yết rô bí yá rô ạ. Ấy nó gà rồi ngay ngay nó ăn chá là Ấy nó tạo thả, miêu tá đi về tạo thả, miêu tư vi mà tạo, khu miêu tư vi để mà chạy. Ấy để chạy là chá là chó này. Ấy nó Tí bí giá nó Ấy nó gà lúc gì mà gà vũ nắp gì mà dọc. Ấy nó gà dọc, xì. Nắp đi đi dọc là đây khá chá là Ấy khá nà bó tử lúa. Nắp Ấy nó đi nè Ấy khá nè lúc xua.
ấy giờ đó, từ cha mẹ nhỉ, à cụ, nào mà giáo tòa đấy, mà cả lũ này mua biêu đấy, nát đi cả, khó giao lưu đến nát cả, từ cha mẹ bỏ, được cả, nhẹ nhàng bia thà, bây giờ mà tao già này, thì tao em mua lấy về, mua em gọi má ti mà mua cụ mà tao già này, tôi nói do nó bị tao chèo sau mà tao già này được. Chết bê thả. Hồn nát đi ở đó bió bí rõ tao lại chả. Mũ yu nì bí sửa rẻ khá chả. Tại sao mình là mũ lê nì rẻ ở đi nát đi vô. Tao rê nà trong thích khá nì bí rõ áo bí chả là. Tại sao bí chả lại chả nè tôi rõ ô dù tà dù lông áo chả vô. Bé áo tà rõ sớm như một trong chế áo tà. Thì nì à mà nhưng một đồng xa rẽ được gọi là xa nì đâu vậy, đó. Ấn đàn mà phô nhí đồ làm bì đồ nhưng một đồng bè nàng xì lệ xa. Rồi nhưng một đồng bè nàng xì đồ lụ, nhưng một đồng hà bè hà lệ lụ. Mê mê xô lụ xì, bà lụ phía ám lệ lụ. Sẽ gánh đồng lụ trong đồ đồng xuyên đó xa lụ đề mạng mô phụ nó. Sa bê chán ngàn ngủ tê tê chá chá nà nà sá sá chí chí mê sô lô xin. À gú lô gà mà yông chí nì rè kà bà lâu nhì bọ. À gú lú bì yé tì yá chê tè kà bà lâu nhì. Kà bà chô jì lô lè kò. Eri kà bà chô jì yé ám nhìn dâu hà. Tì kà nì kò nè bèo mê sô lô xin. Nhau huyền yô xong thay bè. Eri nhau huyền yô xong à ám nhìn dâu lô xô lô. Nhau huyền yếu xuân thị hạ, nhưng một đồng trên này. Bà biết lưu đồng sở đó, xa đấy mà. Nhưng một đồng thị mà, trao vào đây là nắp dị sĩ đế đấy. Nhưng một đồng áo trì mà, ở tu ra nắp dị sĩ đế đấy. Ở lê khá văn mà, cho nhị lý chôn đệ dàn thá đệ lúc dị sĩ đế đó. Lưu đệ hàm nhưng một đồng ế khá văn mà nê ra ra lý. Nhưng một đồng ế khá văn mà nê ra. Cô nê rê nê hà chì à, em đá má chí má rì tuệ chào. Thì tao nhí xá mà tuệ vệ nếp xên. Phé tuệ mà rô, cô nê rá vô à, tao khá vá mà nê. Tao ná ká nê rê lù à, tao bè xá tuệ nê mà rô. Chí chí hù. Nó ở đây lê xô hình tuệ nê ngà bó. Sá bê chá ngà yá, ế lù tám mà lù yá. Ế rì mà, nhí mô tao thay ká nê bí rô, nát đê hù. Ở đó là đi của biết cha lại để khá cha. Trong khá bán lâu dấu để khá. Đi trong khá bán lúc gì mà. Bên lê dì đi xì đạo vô. Ở đi bên lê dì đi. Thế dấu để khá cha. Ở đó là nát đi gà. Ở đây mũ bì đoá rồi. Bì đoá rồi. Tụi rồi ạ mà vô tì bì đó. Nào mà tao đó vào vô bìa. Nào mà tao đó vào vô bìa lưu. Ở dạ rồi hết đấy. Nà tu răng bì vây mạ, nà tu răng bì vây mạ. Nào bè rõ mạ mạ tao đò bà vù đi yê gô. Ngu nì đâu kết chạc khăn lê à rè khá mạ. Nào nà yà vì nào mạ tao đò bà vù lù. Ô yên nè ọc chạc tòa chà ra. Tù rô yê phong gà á lì ọ xóa. Nhưng mô đồng chê mạ. À tu răng nà gông xô răng chê tòa rè rè. Nà tu răng bì vây mạ. Tù rà xô rà. Tì ạ yê gô bió rà. Thì tế ấy có nào mà tao đô bà vô lô sô rê sạc lông hồ cháu biu bì đô. À tu rá lô tu rô ế đi gà rá sạ bì khó lạ gà rá. Tà chá mê mô biu rê nào yáu lạ rê nát tế tế hù rô dhì vã lô khó rê. Ế đi ấy mô lô bì chá khá lê hà rê nát tế hù rô à tu rá lô khó rê. Ế đi gà rê gà tu rô mê tê chá rô. Ế đi gà rê gà mê tê chá. Khu kỳ sạc nè bèo mè sổ rô xin, nè bèo gù tè bì rô tênh lạy thảo, no? Tênh bì rô. Ê đi, ấy dắt tàu đè gòn đi, con nên thâu lạy thảo. Nên thâu lạy thảo. Ấy dắt tàu đè nát đi gà, nì à lưu yu lạy thảo bò, no? Ê rô nè bèo gà, nè bèo phía tòa. À tu ra nè bèo nè, tàu rình nà nè bèo sổ bì rô, nè bèo phía tòa. Tô tô miêu sa a phiên nó a tu ra đi lê tàu rây nà nà đi. Tàu rây nà nà chì mà gà. Pên lê kết tế pên quen.
อตุรณัพพิจารณ์တော့ตะคบเป็นฉิเลยตะคบป่วนป่วนเลยไอ้นี่ตะคบป่วนป่วนเนี่ยขาจารย์มาหาโธนิยาก็เป็นเลยกระติเป็นป่วนน่ะมาอะคูตะคบเป็นผิดนี่ว่าล่ะဆိုပြီးတော့โธนิยาမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးไอ้ไอ้เฉยจ้ะတော့เนี่ยก็ตริยาပြီးတော့သူတို့ดาวินาณัพพิကိုတက်ပြီးတော့စစ်တိုက်จ้ะပြန်ลุอยู่มั้ยဆိုပြီးတော့แท้ๆจ้ะไอ้หลุตက်ละได้อาคามาแต่จําไม่ ဒီကောင်းနေနောက်ထပ်မလာနိုင်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့အဆင့်အဆင့်အဆောင်နေချထားပင်လယ်ထဲမှာစောင့်နေတာတွေကနဂါပင်လယ်ရေပြင်းတာပြင်ရောက်လာတဲ့အခါကျတော့ဂလုံတွေကစောင့်ဂလုံတွေကိုကြော်ဖြတ်သွားတဲ့အခါကျတော့ကုံပန္တလို့ဆိုတဲ့ဘလူးတွေကစောင့်ကုံပန္တတွေကြော်ဖြတ်သွားတဲ့အခါကျတော့ယက္ခဆိုတဲ့ဘလူးတွေစောင့်ကြ ยักษ์ဆိုတဲ့ဘလူးတွေရဲ့အထက်ကြတော့မှာစတုမာရဲ့နာမည်ကြီးလေးပါဆောင်းရှောက်တယ်လို့အဲ့ဒါကိုအာလိန်၅ဆင့်လို့ခေါ်တယ်။တာပရိသနတ်ပြည်မှာเนาะအဆောင်၅ခုဆင့်ငယ်ဆင့်ငယ်ဆောင်နေတာအဲ့တော့အသူရာတွေကပထမနဂါးတွေနဲ့စစ်တိုက်ရနဂါးတွေကရှုံးသွားပြီဆိုတဲ့အခါဂလုံးတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ရတယ်ဂလုံးတွေနဲ့တိုက်ကြ ကလုံးနေရှုံးသွားပြန်တဲ့အခါကျတော့ကုံပန္ဒဆိုတဲ့ဘလူးတွေနဲ့တိုက်ရတယ်။ကုံပန္ဒတွေရှုံးသွားတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာသူကယက္ခဆိုတဲ့ဘလူးတွေနဲ့တိုက်။ယက္ခဆိုတဲ့ဘလူးတွေကိုနိုင်လိုက်ပြီးတော့ရှေ့ဆက်တိုက်တဲ့အခါသတုမာရိနတ်မင်းကြီးလေးဦးနဲ့တိုက်ရတယ်။တခါတည်းကသတုမာရိနတ်မင်းကြီးတို့ကပါရှုံးသွားတဲ့အခါကျတော့ဒါဝရိနာနတ်ပြည် မျိုးဝင်မျိုးတကားပေါက်ထီအောင်ရောက်လာတတ်တယ်တဲ့အဲ့ဒါလို့နော်အဲ့ဒီကြလို့ရှိရင်တရားမင်းကြီးကိုယ်တိုင်ထွက်ပြီးတော့စစ်တက်ရစစ်တက်ရတယ်အဲ့ဒါကိုပြောတာဘုဒ္ဓပုဗ္ဗံဘိက္ခဝေဒေဝသူရတင်္ဃမောသမုပ္ပပြုလို့နတ်တွေနဲ့အသူရတွေစစ်ခင်းကြတာဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့အဲ့ဒါလို့စစ်ခင်းတော့မယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင် အသူရာတွေတက်လာပြီနတ်မင်းကြီးလျောက်လဲမနိုင်တော့ဘူးအင်အားကောင်းတယ်ဟိုဘက်ကဒါကြောင့်ဝိသဒာတရားမင်းကြီးစီအစီရင်ခံစားတင်တဲ့အခါသတင်းပို့လိုက်တဲ့အခါမှာတရားမင်းကြီးကနတ်မင်းကြီးတွေခြံရံပြီးတော့ဝေဇန္တရထားကြီးဆင်းပြီးသူကိုယ်တိုင်ထွက်ပြီးတော့စစ်တက်ရတယ်အဲ့လိုစစ်တိုက်တဲ့အခါမှာစစ်ထွက်ခံနေမှသူကနတ်တွေကိုအားပေးစကားပြောတာ အာဘိဓကပြောတော့နော်အာဘိဓကပြောပါနတ်တွေဆိုတာလူတွေလူပဲကြောက်တယ်နော်ရန်သူနဲ့ရင်ဆိုင်တွေ့ရမယ်ဆိုရင်ကြောက်တယ်လန့်တယ်ကြက်သီးမွေးခြင်းနေထားတယ်ကြက်သီးသေးတယ်ဆိုတာမျိုးတွေဖြစ်တယ်ဗျံဝါသံပိတတံဝါလောမဟံသောဝါ ကြောက်တယ်သံပိတတဆိုတာကျက်တည်သေးသွားတယ်လောမဟန္တကျက်သီးမွေးခြင်းနေထားတယ်အသူရာစစ်တက်ကြီးကိုမြင်တဲ့အခါမှာတရားမင်းကြီးရဲ့နောက်လိုက်နတ်တရားလည်းကြောက်ကြတယ်ဒီလိုဆိုလို့အဲ့ဒါကိုပြောလို့အထာခောသက်ကောဒေဝနာမိန်တော်ဒေဝေတာဝရိနေအမန္တေတိ စစ်ထွက်တော့မယ်ဆိုတရားမင်းကြီးကနေမိန်ကုန်းပြောတယ်တရားမင်းကြီးကမိန်ကုန်းပြောတဲ့အခါမင်းတို့စစ်ထွက်ထွက်လို့ကြောက်စိတ်တွေပေါ်လာမယ်ကျက်သီးမွေးခြင်းထလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ငါစီးသွားတဲ့ယထာရဲ့အလံထိတ်ဖြားကိုလှမ်းပြီးတော့ကြည့်လိုက်တဲ့ တို့ရဲ့ဘုရင်တရားမင်းကြီးမမမမရှိနေတယ်ငါဘာကြောက်เสียလို့ရမှာလဲလို့ဆိုပြီးတော့ရဲရဲဝံဝံထွက်ကြလို့ဆိုပြီးတရားမင်းကြီးလူမှားလားအဲ့ဒါလို့ကြောက်ရွံ့တဲ့စိတ်တွေဖြစ်လို့ရှင်ငါယထာရဲ့ထိတ်ဖြားမှာလွင့်တင်ထားတဲ့အောင်းလန်တော်ရဲ့ဒဂွန်အောင်းလန်တော်ရဲ့ထိတ်ဖြားကို ကြည့်လိုက်ကြကြည့်လိုက်လို့ရှင်မင်းတို့အကြောက်ပြေသွားနိုင်တယ်ပေါ့အကယ်၍
ngay ở online nó thấy phá của chi luôn mà trong một bìu vũ số lô chỉ nè, tại cha mẹ như vậy nào cả, năm anh ấy niệm mà chỉ để, bà sa bà đi năm mẹ như vậy, ở cha em anh ấy tu cố này cái này thì si bì rồi, yên sai bộ thật là, tu si là đấy, giờ tham mà tất sẽ thà đấy, online ấy thấy phá của nhiều chi lại, ê bà sa bà đi năm mẹ như vậy, đôi khi mà chỉ để, bà cháu sẽ ăn lấy lục số bì rồi. A trên bì rồi, xin sai nhà nhà mình. A cái gì, bây giờ đi nhà mình như vậy, ông làm giá của chi luôn mà, trong một bìu sủi. Tại nhà mình như vậy đâu mà, cái gì anh nhà mà xí đấy. Và lúc nào nhà mình như vậy, ông làm thế phá của chi lại đấy, cháu sẽ đi bìu đó lên mình. Các khảo vật luôn là mình như vậy, ông làm thế phá của chi luôn mà, cháu sẽ mất bìu vũ số luôn xí. Ít là nó sửa đấy, nhà mình như vậy, ông làm thế phá của chi lại bà, chi lại luôn xí, cháu sẽ bìu đó lên mình luôn. Tại cha mình như là sức khỏe khả năng mà, ở đây là áp bế giác pháp dô bí rộ, ở đó là gì nè, nhân sáng tay ạ, hết rồi. Sức khỏe chế này để khử, lưu nhân sáng tay khó. Ở đó, tại cha mình như là ông làm thay phá của chi lụ, và giá vật định nằm như là ông làm thay phá của chi lụ, và rũ năng nằm như là ông làm thay phá của chi lụ, y đàn năng nằm như là ông làm thay phá của chi bí rộ. Yết đến nay sẽ đi bỏ lại vì đó, chắc bị không lại bị này này, bị trên má lại bị mày, nói sao vậy? Bị trên lại bị đó này này, mà bị trên lại mà bị u, mà bị lo lắng sợ đó, cái khác đi ăn chả đó, ở đâu ra đi này, sẽ phải tay để khám mà, ta chả có ra ngang lấy bị bị ra là xí bể đấy, hôm bữa cái anh ấy đam nhà lại, tôi có ra xong thuật bị đó bị à. Thầy giáo bộ, đang kết là hết trụ, ta có thể hoàn là mình đồ. Và biết lúc ta giáo mình như là biết là, áo vị đạc ra gó, tu mà ra gá sổ đẹp trái đạo mũ đi mà kê mũ, áo vị đạc trò tô, mô đi á lê tu mà kê mũ, áo vị đạc mô hô, tuy vui giấy đề lê tu mà kê mũ. Ví dụ cháu đã đề, ô đà ra đi lăn đã đề, bà la yi thuật bí đã đề. Tu ông làm thầy phá của chi lụ, cháu sổ là bí chế mà bí mà, bà bí lụ rộn rồi. Đã khá đi ăn, tu cô ráng của thuật bí nì à đề, tu cô ráng của cháu đã đề. Thế rồi đá đá bà bà, bác sản mê xí đề lụ, bác sản đoá chê lụ về nhà mà rộn. Cháu đã đề lụ đoá á gô lệ, bê lô lô á gô nhà mà rộn. Thì đấy về nhiều nhà sọt nhà khó. Từ giá mê nhí cô rãng của cháu đã đế đế, thoát lệ bí đã đế đế. Thá cháu ngôn lụ, tức ông làm thầy chá chí ông này đó, cháu bí chê mà bí mê, mà bí chê mà bí nai mũ lụ, thì lụ sổ lụ khá mọ. Thá gạ, tao rây nà nắp dì mà, phí bí khê rệ cháu nhà được khu nhà sọt nhà. Từ giá mê nhí bí ổ rãng của sàn mù nà yu bí đó, thì lụ khó rãng. Ở đó giả hắn này cũng kêu chân là gà đó. Chị ta giả hắn đó. Ở rin nhá gà đó hoa, rô khá mù lạ gà đó hoa, tô nhá gà rạ gà đó hoa. Thằng khá đi ăn đi á ở châu phụ. Đó nè dì đê, lê yáo nì đê. Ở rin nhá gà đó. Tế bên áo yáo nì đê. Tô nhá gà rạ gà đú mà mà xì đê. Cô đi áo thê nì á đê. Sao ưu gì đây mà yêu chân yêu đi mà. Ở đây lùi yêu lùi. Cháu sĩ khả lý mèo quên là đồ sĩ yên. Đó. Đeo thế này lùi vào trong đứa mèo đùi cháu đã lý. Đeo thế này lùi cháu là đồ sĩ bà lâu ạ. Ở đây chạy mà. Ngà phía á gù. Mà yà lại chả đi. Ít đi vì đô bà gà hòa. Rà hàn tà mà tà mô đô. Với xa xa ra nạc tâm bà nô tư kê đô lô ká vi trụ, nô tư rô bú rì tà tâm bà tà rà thị. Tát hà thị vọng mà nô tà nàm phô đô bà kà vã lực. Yá xa bí á gô, khô yì rì nét kà bí rô, mà yá chá bú.
nhớ sao vậy? Ai cho ra giàu nề mày, giàu thế nề mày, thế mày ao giàu nề mày, sinh nhật à, sao út được khui ra giàu nề mày? Ai đi chơi mà cháu sinh liều quên là lối xin, ngã gù mày ra lại lục đi lục giàu lại, phải lâu mày ra mà luôn rồi, ai sư phụ nói được kinh sinh nam nhà phi ha, kí lê đa số ra giàn du lê gù công khai sáp đi lục. Ra ha sure không nên biết số mà về đấy. Giả sử bây giờ mà đi lo cháu xây đền siêu, cái đấy đại đấy, alo công khám bị bị, thay cha bị bị, sure không gì cả nên bị rồi lại, mà giả lo giả đấy. Tám tám bốn đó, mà đi ăn đi cố lên đi đấy, sure không gì cả nên bị rồi lại, mà giả lo giả đấy. Với giả sử là tám bốn đó, đi nhà này trên đây ăn đi, xí đấy, biết số này, sure phải cả đấy. Tất đi ra luôn, chết đấy. Tôi cái đó, mang cái nên lấy vàng của cho tôi đấy, đâu mổ. Mang cái nó sẽ khác của ta, mấy cháu nó mua ra để sửa đấy. Không gì nên là nhớ sợ nhau, tất đi ra, mấy. Lỡ cả vì đủ, lỡ cả trong con xe ông đi đó mua ra sửa đấy, sửa đoàn ngàn này bê, nhớ sợ nhau, mấy giả, mấy. Anh đâu đó cũng đi ta, đâu mà ta lại đi. Sống mà đại đệ bồ tát, sống mà đại niệm mà rõ, ta sống mê sự đệ, thì không có ai dùng chút bi đồ này để soạn giáo mà giả. Tất cả điều mà nói ra là, đủ để nát đi của tôn tin sống mà đệ, em đang mà chú chăm như thế đệ, sẽ ai chỉ được một chút bảo vệ đệ luôn, sự đệ không ý đệ anh đi bi đồ này về, mà có mà giả luôn, giả đấy, bồ tát thế sao lấy bao giờ, anh nhát đi ông học giáo đệ sự đệ. Không ý chân à lê bê phía gỗ mày yà lụ yà lê bà gà wa bô nô chào bà nè phía sô nè sô lê tí sa yi tà đi đi bê gà lê bê phía gỗ mày yà lạy phá lụ hò yà sọ bia gà bê không ý chân bê sư rong à nê nê phía gỗ mày yà lạy thà nê đê bê nê bà phía phía wa sàm bít tà tà wa lô mà hàn tò wa tò bê hì yếc tà tì yì đê cháu thà đi béo đói lên mày, sinh ra lông trong lông thà đi béo đói lên mày, chết đi mười nhìn thà đi béo đói lên mày, sáng chỉ bỏ mau ném hàng đi vào thế cháu sinh bỏ là lối xin, phía của ai cũng được, hả? Phía của ai cũng được là lối xin, cháu sinh đi béo đói lên mày, nhớ sao phía thì là hoa. Ở cái việc ngã phía của ai cũng mà biểu vũ số lối xin, nào ai cũng biểu này nào đã khui xí đi. Ngã họ đi, thế giới đó mà gọi là ai cũng biểu lại bả đấy. Ôm nhớ sao thì họ đi thế giới mà mất gì? Mà nói đi cũng là họ thằng lụt, tôi khai đo bao giờ đã, đam mê phi họ đi thế giới chịu nên chẳng. Mà mang cái ngang họ thằng đi thế giới đi là chết đấy luôn. Thì chết cái này bây giờ thế giới của ai cũng biểu lại bả. Mà mang cái ngang họ thằng dùng nhà mà cả, tan thế chỉ có mà mang cái ngang hoa thà thì được chẳng, cô này lên tin này nè, sự đấy chắc là nề video, thà mà có ai cũng biểu lộ ra đấy, cô này tin này nè, không, cái lâu sau nhà mà lấy số, sau nhà cũ, à khu ti, à khu chỗ bây giờ đấy, sự đấy, à cả đi cả, siêu trong ngàn đấy về, thế áo của mày à, à khá sáng giờ mà lâu về nè. À chú bi ra chế đó chẳng, cô ấy mới suy từ nghề trên này cũng là bi rồi, chỉ ra mà lúc phải khổ bia đại để thì làm điều này chết đấy. Và bi lúc phải khổ bia à thì lấy lúc suy, ở bản này gì cả, xây thế của thầy à, ô, thầy à của cô ấy xây nhà lâu này dù sống bố sống nhiên phi, nhiên chân mù, chắc chắn khán giả ở đây, sau đó chú đồng ở đây, thầy à của ai cũng biểu lộ ra này. Bí sát chẳng vì lý đạo của vinh hữu hị, cô chân lối xin, ở chỗ chết rồi cô ra đây nào khán giả đấy, bây giờ xin mang lối xin, cô chân này để ai vậy, giờ là cô ra đây khán giả đấy, số đấy, không gì siêu lòng mà để biết rồi đấy, để ai cô, ai cũng biết lối ra đấy, ở đây luôn, ngã hoa thà đấy, để ai đâu mà để, trên dây phàm mà ta đi ra lại thà này để dạy này, phát hiện, bây giờ hòa, sanh biết đặt đàng hòa, lo mà hàn đo mà, đo bị gì ấy thì đi. Cháu thà đi bia đoá lên bè.
con nó lông trong lông thà đi bị đói đi mày chết đi mấy nhân cha ra đi béo đói đi mày họ nhát sao nhát đi lục hoa à cái gì nhát tham ma không ngủ ai cũng mà biểu suy nào ai cũng biểu ra cái khứ sĩ đi đấy tăng ngã không ngủ ai cũng biểu lại ba tăng ngã không ngủ ai cũng biểu lại ba tôi biết đi bàn nó bằng cái vật đó tao và các tăng ngô nhát sao nhát vậy thì biết tao và các hả mang cái này trên này của trên mà về đây luôn. Nếu mà người giáo vụ trên này khám, trên má này mới giáo này mu, tại sao mu mang cái này trên của trên mà về đây luôn. Ồ, thì hắn này bắt được bị rồi đấy, tăng ngã của ai cũng biểu lộ vậy. Họ nói được không ạ? Mang cái này trên của trên này số này là gì? U số bất đi bản đồ bao giờ đo tạo cả đó. Mang cái này trên số là lưỡi mà nì đệ ở trên miếu sông xa lụ mấy gì mà bị đi ra rồi đấy phong mà nè ở trên ngủ trên nà cả ba thứ gà lìa gà nuôi yoga rồi đấy ở trên ngủ sau này ở đằng kia là mình đang nuôi yoga rồi đấy ở trên ngủ sau này thì bây giờ chả mặt là đấy đuôi mì bị khôi ăn đa lâu rồi đấy xong nhau đấy ở trên này cũng sau mì đó à lẽ lần sau đây chăm nhau mà mặt chân à, uso bị đi bàn à, chăm nhau chân này rồi, đi chân anh đi bị đó này về, đi à tăng à rồi đi cô, mày già tu già đấy, nhà nhà bị đi bàn đó, bác cao với chỗ tàu bác cao tăng ngô, đi ni à mà nhà nhà rồi là nấy bằng ngô khó à, nhà nhà bị đi bàn đó, nấy bằng giáo sư này nè, chân ngô chân đi già đấy, thì lo ai ở dưới lo già đấy. Tà mi sĩ bà đi bà nó ở trên này dân là em đã mà xì lì ô rạp cho tôi chọc mang cái này ở trên của nếu bà nhau phụ trên của trên này thì mà thì ghế của nếu bà ngủ dọc giá gì này này ở trên yêu ở trên này ở chú hả lại lì ô nhì đùy xì đế lùi mà mù mì xì vũ mang cái này ở trên của trên này tà mi sĩ bà đi bà nó luôn ế là chân chân nề mu nề bắt đầu biết rồi, tăng ngã công ngũ ai cũng biết bộ chết lì chết phải, không yên lì chết phải. Ở đây lo chân nề để bao giờ, mấy cái tháp bao giờ lì ao lo khó đấy. Ở đây mấy cái tháp bao giờ lì ao thì lo chân được chứ, giá là để cho chết chú cái đó ngã miêu sinh được không? Ở đây giờ mu chỉ đi đến sát đà đi, puri ta chú khả ni, lì zoom sau đó sẽ ao lo biểu ra. Atta Purita Pugala Yedwe Abhi Shiu Megatta Pugu Leo Plata Pugu Leo Yedwe Abhi Shiu Eri Shiu Do Pugu Mangane Jinnigo Chinlalu Shalare Chisuriga Baroso Ahu Niyo Konarunga Tobadi Bano, Usobadi Bano, Nyayabadi Bano, Tami Sabadi Bano, Eraga, Tangagong, Leg. Aku Ahu Niyongani Sabido. Another Rambo Yankit and Lokadati on Nagu, Tago Tangagong, Govalo call. Yet he ran Sadari Purida Yuga, Ataburida Bogola, or Tevido, Maye Dwane. Daga Megata. Ở đây là bác gửi tiêu của thô phổ bạc là đạp chết đến. Và cái đó bác gửi trên này là gặp tâu bà đi bà nó, ưu sô bà đi bà nó, nhà yà bà đi bà nó, tà mi sê bà đi bà nó, trên này sẽ bác gửi. Trên lúc ông nhìn tỏa vì xuyên bà lê, à hù nì yô. Ông vui à sáu yú là rẹp bí xí, ngài ngà nhá tánh bì đi gặp, vui là nè đi tà gặp yú là rẹp bí xí gặp, lưu đáy đẹp bác gửi. Thì lúc thì không gì để gọi giá toàn. Bà hữu này ông, em mà ế đề là anh chú vô sổ phí đó. Tí tí tăng năng thả rẻ bí xí miêu của lê, hỏi tí tăng ngào của lưu đáy đề lúc. Bà hữu này ông. Bà hữu này ông, bà hữu này ông. Đã khi này ông, đàm lòng quá bóng đoá rẻ bố gồ rẻ gồ dì sư phí đó, cú tù có một lâu mê. Lâu đề đại mà, đàm lòng quá bóng đoá rẻ bố gồ mà, chú chê sư rẻ gồ giá bố sổ rà nê lê. Ở lưu khả nãy để bố gồm phía lưu đắc khi nì yô. Lô gà mà mô miễn để bố gồm phía lưu đưa chọc. Đã chá bố gồm lưu lưu chì lưu chú chê su miễn miễn yà nãy lưu. Mà sư phụ,
hồi ấy đi ra tang ở đây rồi, lấy ô cái đấy trên chỉ lại thằng này về, lúc chán là nó chán là xong rồi, ra toàn này đấy, ta cho mua, instantly cái này nhiều lấy ô chỉ lại đi, từ lúc xong rồi, nó lấy ô chỉ lại dùng lên này về đi chú đi ra này, anh nói rằng bao nhiêu khi đang lo cái đó, lo cái mà, mì mì cái cú đồ đi ở đây, cú đồ bên này sai biểu trên lối xin, mì xí mà phiền này. Lúc mà tin năng sai biểu diễn miễn sĩ à, miễn sĩ mà tin năng sửa sai biểu lo ya. Thôi được rồi, cứ đủ số rồi, bèn ngủ sai biểu diễn này số lo xin. Hồi đi tăng ngã số rồi, nhị hạ con số nhị về lo xin. Ở đây có ai biểu lại lo xin? Ồ, tăng ngã có cô ba có ai biểu là? Ở đây lo ai biểu lại thế à? Khám. Bây giờ hòa samita đang hòa, lo mà hàn đó hòa, đó bị hiểu được đi. Chào thà đi, xin nà lông trông lông đi ra đi, chất đi mùi nhìn thà ra đi, á lô, lông hạp chọc phên đoà lì mê, nhá sọ bia, ạ đi chạ phò ra. Khó nà rông hạ tà mê nè nà mê nì rì, ông lăn thê chá hù chì lù, chọc bia chên bia mê mà bia chên mà bia vũ đệ. Phê á đi á tà ngà, yà rà nà tà mà gù, ai bưu mê xuyên nù, ý gàn đế thà chọc bia bà đề lù, nhá sọ bia, đi lù khó ra, nó. Bà biết luôn lấy luôn trong dạ để khám hỏi. Đang cái ta hệ được, ta tha cái đó thì bị khẩu vị ở đây hàng tam an tam bốn đồ. Đó là cái thời đại nhà sư phụ giáo sư ra đấy. Vị đa ra go, vị đa đo đo, vị đa mô hồ. Trong chín nhẹ, trong chín đấy. Chỉ cần đi lúc nhỏ, rồi đa mưu để kiến đi đấy, rồi đa mưu xin đủ hạ cháu đặt được. Rồi đàm ưu đi kênh này đi, lông hoa kênh này đi. Cháu chính là trái ở trong chết đấy. Vì đã thó đó, thó đá sửa ra lên lông hoa bèo kênh này đi. Ấm mà mất đi đấy, mô hà sửa ra lên lông hoa bèo kênh là vì đã mô hồ. Ú đi bí rõ, đi á hò đi đấy, nhá sọ bí á đi kênh, cổ rộm nhá chí mà. Rá gá sửa ra lông hoa kênh này, thó đá sửa ra lông hoa kênh này, mô hà sửa ra lông hoa kênh này. Thá cháu ngủ. Abhiru asambi anautarati aplayi. Abhiru sa. Phaya vroma mi chao hu. Chao sik vroma mi po. Chao sik po re su ra. Dho ta sik vip yo. Dho ta ha chao te. Te phe ka. Thá cháu ngủ. Yasa vyama dho ta. Phe sa vip se do chao. Abhiru vroma mi chao hu re. Chao te sik mi shim. Asambi re. Sinh nà lông tông lông đảm xìu. Lưu đi à tông đoá ra về rồi. Cháu yên tông đoá ra lý. Ở đây lưu tông đoá ra nhiều lầm xìu. À nâu đoá ra tì. Lăng đoá ra lầm xìu. À bà la yì. Cháu lưu phép yì để xóa bè xìu. À khu chê mẹ bèo nè. Phải ám bếp chế khen. Mà bò đi bèn áo mà. Đi gần đi. Đi á rưu đi ám nè. Mẹ yà yên. Thì bà lên ngạp. Mà thả rò vũ lưu. Đi chả nè chê mà. Mà nà mẹ hạ sức đất đi nè, chênh chào bì rộ. Lên nè đi, miêu miêu nè, cháu lạng trông lâu ổng, lâu thả đồng mà vậy, mà cháu khẻ vụ lý. Phải áp chết đồ về cháu mà lê. Ê, đá cháu mà lộ. Nhá sao bì á hả? Vậy đó mà cháu thả lạng nà, trông lâu thả mà xíu. À bí lộ cháu chênh lạng nhìn trông lâu chênh kê hạ đà lê lưu xuyên. Rà gà đó ta mô hạ lông hoàng kênh hoa lô bê. Hoa ta chá mì nhì chá rò, đồng lô đa đê, lăn đa đê, phép dê đa đê. Nhá sọ bí á chả rồi, ế đà đi lô hòa mì xìu. Ế đồ sô lô ra gà. Bái sàn bà xì rè lưu gồ, ngươi tóa chì yên, bái sàn bè yàm lê. Bái sàn chán bà rè lưu gồ, ngươi tóa chì yên, bái sàn yàm hà bò. Bà cháu đa đê phía gồ, ai ô điu mà cháu xì xù rạp, dê mà bò, đi lô sô lô ra bò, nó. Nhá sọ bí á, lô hòa cháu xì kênh nè bố gồ phía lô. Nhà sư phụ giáo của ai cũng biểu diễn áp chế, cháu chén là nhìn trong lô chén số đấy, xây thế mà phía bỏ lại đấy, nhà đi hà lâu hoặc biểu bì rồi, xây nó lâu ít chén mù nhà này mà để lâu, thì lâu thì sẽ cắt tàu vậy, thấy vậy, thì lâu thấy vậy xịt hà nó, đã cho một lúc, nhà sư phụ giáo cả, ê, phía đây là đàng à, giờ nào tàu mà đấy mà, phía của ai cũng biểu lại đấy. Phía của ai cũng biểu lại lúc.
cháu đi bị đói lên mẹ, ở đây lâu mà không lâu xin thì anh có ai yêu lại, cháu đi bị đói lên mẹ, thì anh có ai yêu mà yêu vú rồi đang anh có ai yêu lại, cháu đi bị đói lên mẹ được. Ồ, phía đi anh đang ngã, giờ nào đó mà có ai yêu biểu chiến anh chứ, cháu yêu thấy là trong lâu chiến sự là gì, anh luôn biểu kiến đói này mà để được, hoài đi chắc sẽ gặp đâu có. Nhất sở phía ngã, thì lưu khó lưu yên phía bá thân. Ê, chín nhu thả bí đọc kéo á mẹ xô lâu chí. Tà chá mẹ nhì yên sĩ bói mạng, tà chá mẹ nhì gà. Mẹ nô cháu sĩ quên là lưu chí, ngá yê. À lăn thay phía ngũ chí lạy chá, cháu sĩ bí lê bê. Ngá lăn thay phía ngũ mẹ mẹ nhà vũ sở yên, bà giá vật đình nà mẹ nhì yên lăn thay phía ngũ chí lạy, cháu sĩ đi bí đoá lê bê. Bà giá vật đình nà mẹ nhì yên Alan thấy phiêu mà miệng à vú suy, Varuna nam mình nhỉ, Alan thấy phiêu chỉ lại, mình nuôi cháu sinh bì lấy mày. Ê Varuna nam mình nhỉ, Alan thấy phiêu mà miệng à vú số lô xin, Idanan nam mình nhỉ, Alan thấy phiêu chỉ lại, cháu sinh bì bì đó lấy mày. Thôi xin cả, má để cha mình nhỉ rồi, bây giờ đi rồi, Varuna rồi, Idanan rồi, đi nam mình nhỉ đi, xin đi vào là rồi, số sáu rồi, đặt là lấy mày rồi. Để cha mình nhỉ cả, biểu đệ. Ấy đi sẽ khá ạ, ta chá mê nhì lãn thầy phía chí lù phía xí. Bà giá bà đi rù, vả rù nà rù, y tà nà nà mê nhì đi lãn thầy phía hù chí vị phía xí. Cháu xí bì chín lè bì mà, mà bì chín lè mà bì hù. Vả phía lù rõ sù yên, ta chá mê nhì gù ràng gù, cháu đà đê, trò bì đà đê. Tù mà, rà gà mà kê mù, đò dà mà kê mù, mò hà mà kê mù đê. Thá chá mô lù, ngà phía tên nhà nô gù bì mê. Thế sinh ra đó cháu mà, đó ưu tiêu thêm đi lưu, cháu sinh ra quên là lưu xin. Phía giá gồm của ai em biểu lại giá, cháu sinh đi bì đoá lệ mẹ. Tố mơ hô yên, phía giá gồm của ai em biểu lại giá, cháu sinh đi bì đoá lệ mẹ. Tố mơ hô yên, ta ngá gồm của ai em biểu lại giá, cháu sinh đi bì đoá lệ mẹ. Phía đi át là ngài, là tố mơ đặc khu của ai em biểu, cháu sinh mà bì vũ sổ là, mà xin bì cổ bì ạ. Phá phía lưu, phá phía cổ đánh cổ ạ, cháu đặt đệ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Ngã mà lo bà lại kê mi ta phía đề, đó là kê mi ta phía đề, mô hà lại kê mi ta phía đề lúc. Thế giới là đâu vậy? Anh nít châu hả? Khu lù xô lù dìm phía bà đề. Đã chào mô, tế á chế khen tư rô dìm bây giờ bảo nô. Họ đi thế giới là đâu cô? Mì mì đô cô rai yếu phá yếu phía xì. À con lúc mà yá yên tạo mà vậy, yá sọ bà yá hò rộng rì. Phê yá yá khô, y tì bì đô. Tất khá đô bà gà vật đà đà mô tê yá yê khôn. Tăng ngá gồm tốp đi bà nô bà gà vật đô tà bà gà tăng. Phía yá gồm tê yá gồm tăng ngá gồm. Hò rì khô nô rì gồm nè lông tên sinh nhìn chìm phì. Mì mì đô mà. Tốt xa mà bió gây tà lù vè. Bí yá anh yê rì gạt lông yào này nè. Thao đi yá mẹ yá rè con em mà đông. Thao đi yá yá này nè. Thao đi yá mẹ yá rè dì bì mà lè vè. Thao đi yá yá này nè. Thì chú chế dư lì gù khán giá gây ra bố gù rình lê. Thế kè lê đuôi áp hình sĩ gây ra sô ra lì gù. Xôn chì xóa mát lá bì rô. Thì phê á gồn tì á gồn tăng á gồn nô yê. Xoay tát tì gù. Chì nhu lê xa đô áp hình. Phê á gồn tì á gồn tăng á gồn quá mía. Quá mía á thô chê phê nào sâu mà. Hô ra đô mà tăng á gồn nì gù áyô biu bì rô. Yá là đê. Tát tì. Yá là rè, tamā dhīdhu yé, swāyī tati nè. Vipātana jīnzhen dhikhu, jīnlai mē solūshin nō. Nebhyān thī ā, chū piu tuānai nè. Hūrā nodhati khaun hā. Imitamā jīmā rè, yī chīnshī rāo. Hūrā nodhati khaun mū, bāmiyā ātho khe rè. Tūbū tī mthē gā. Taitonsa gā pyo jā gā rā gō, mātā nāyū jā gō. Bāvēhi būrā nodhati, bāvanāna manodara. Bhavanāri re mā kāngsōṁ chitē pūrā nūtati bhāvādhu. Tūdhi lāngu, yāsvābhyāga taitongē re sakā. Sīphyāga tūdhi lāngu taitongē sakā. Bhāvēhi pūrā nūtati bhāvanāna manūtara. Pūrā nūtati bhāvēyitavā pūrāyitati mānana. Kūye sīkṣandhāri ha. Pīvā dvālavāli me. Bhūrā nūtati bhāmyā atu chimshin. Pshichanāri alo. Pshilānāyne anitāmyo shīvāre lu. Dilu.
tu đi thề ra ba ra mà là để đại phía gồm địa gồm tăng gồm cũng quá miệng ở chỗ chiến phiền nào sâu nếu vấn thi ở chỗ địa đi miệng của giá sĩ này này xưa ra của dùng chim mắt đá bi thế giới cả tàu bơi địa đại lại là chân chân chỗ cổ ở chỗ đồ muốn này nhà ba sĩ gồm đi mình đã bùi áo tất đồ hòa mẹ xoa khi dàng qua chẳng là dạ bà dì tất đồ hòa mẹ xoa khi dàng qua chẳng là dạ bà dì mình đã yi chàng tung áp chẳng nhìn chân nhà bà dì biết đã yi chàng tung áp chẳng nhìn chân nhà bà dì tất sĩ chẳng mà sĩ chẳng là lưu yá sẵn đạp chì bà dì tất sĩ chẳng mà sĩ chẳng là lưu yá sẵn đạp chì bà dì phong lãn đá tu khắp bình ngã xa mít đá bồ nê đu tinh ngã mà mân hoa tra đi ta vi tam bà hoa yán đu tu khả nạ ca mít đá bồ nê đu tinh ngã mà sư bóng bố ác mít đá đá hù yáo mưu bà huyên nguy la mê nê yáo nhìn xa yông bóng sông yá chênh nhau ta vi tam chú mê ô tông lông dông nhá xoá tát đô hoa đô y mình nói ra thì mình mới hiểu xem ít chi lên thì dễ xem chi trên xin nó lâu đi hồ đồ dễ ai nhỉ ở trên này tu khả bên ta xin thảo ra em nhá chỉ là ta ya quên lan chân là tu khả đi hồ đồ cũng một ra cha văn đồ đi phong lan đa văn ta xem như vô môn lưu ly ở chi nữ về chung phúc của nhà còn đi phi về tu khả này là lý áo lý để yo sẽ tìm chẳng bị đi đi hồ đồ dân lan đồ đi bà hòa giàn đưa công do mẹ tùy chạy lại huyết đi cha bà dì gồm ta đi